Coba lihat teman-teman, ada tumpukan mainan berlumpur. Widih widih, lumpurnya warna hijau. Oke teman-teman, ayo segera kita kumpulkan. Seperti biasa, kita ambil yang besar ya teman-teman. Kita kumpulkan ke dalam keranjang. Wow, kita ambil 2 sekaligus. Widih widih, ini mainannya sangat kotor dan berlumpur. Oke teman-teman, setelah semua mainannya terkumpul, nanti kita bersihkan. Jangan lupa teman-teman yang nonton, like, komen, dan subscribe ya, supaya channel ini berkembang. Oke teman-teman, ayo segera kita kumpulkan semua. Kita ambil 2 sekaligus. Wow, lihat teman-teman, ini semua mainannya sudah habis. Ayo segera kita bersihkan. Let's go. Coba lihat teman-teman, kita sudah dapat air bersihnya teman-teman. Ayo segera kita bersihkan mainannya. Let's go. Kita ambil yang ini teman-teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini mobil off-road warna merah teman-teman. Wow, ini mainannya sudah bersih. Kita taruh sini. Kita ambil yang warna ini teman-teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini mobil balap warna kuning. Oke teman-teman, mobil balapnya sudah bersih. Kita ambil yang ini ya teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini mobil giling. Oke teman-teman, mobil gilingnya sudah bersih. Kita ambil yang ini ya teman-teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini mobil ambulan warna merah. Oke teman-teman, mobil ambulannya sudah bersih. Kita ambil yang ini ya teman-teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini motor balap GP warna hijau. Oke teman-teman, motor balap GP-nya sudah bersih. Kita ambil yang ini teman-teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini mobil truk sampah warna hijau. I am Gus, the hungry truck, cleaning up with good luck. Oh, oke teman-teman, mobil truk sampahnya sudah bersih. Kita ambil yang ini ya teman-teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini setir mobil mainan. Oke teman-teman, setir mobilnya sudah bersih. Kita ambil yang ini teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini forklift. Atau mobil pengangkut barang alat berat. Oke teman-teman, sudah bersih. Wow, kita ambil yang besar teman-teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, sangat berat teman-teman. Ini mainannya sudah
sudah bersih. Ternyata ini mobil pickup Pertamina. Oke teman, mobil pickupnya sudah bersih. Kita ambil yang ini teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo sudah kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini kereta api Thomas warna merah. Oke teman, kereta api Thomasnya sudah bersih. Kita ambil yang ini teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini mobil truk molen warna kuning. Atau mobil pengaduk semen. Oke teman, mobil truk molennya sudah bersih. Kita taruh sini ya. Kita ambil yang ini teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini beko excavator warna kuning. Oke teman-teman, beko excavatornya sudah bersih. Kita taruh sini. Kita ambil yang ini teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini mobil truk tangki warna biru. Oke teman, mobil truk tangkinya sudah bersih. Kita ambil yang ini teman. Wow, kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini mobil monster. Oke teman-teman, mobil monsternya sudah bersih. Kita ambil yang ini. Wow teman-teman, ini semua mainannya sudah habis. Tinggal satu lagi. Kira-kira ini mainan apa? Ayo segera kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini motor cross. Oke teman-teman, motor crossnya sudah bersih. Inilah semua mainan yang sudah kita bersihkan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.